0. Littérature, Pierre, c'est pour vous. Je prends la main. Pour vous, d'accord. Top roman de science-fiction de Richard Matheson, publié en 54. J'ai pour héros, oui. Je suis une légende. Bien joué. Ça, c'est bon. J'ai pour héros le scientifique Robert Neville, adapté au cinéma en 71 sous le titre Le Survivant avec Charlton Heston. Mon action se déroule dans un futur apocalyptique. Roman dans lequel le scientifique, seul rescapé d'une épidémie, tente de survivre face à d'horribles mutants transformés en vampires. Fin 2007, j'ai fait l'objet d'une nouvelle adaptation avec Will Smith. I'm Legend. Je suis une légende. 4-2, gastronomie. Je reviens vers Annie, gastronomie. Elle est menée 4-2. Elle peut revenir, on est au début du face à face. Je prends la main. Un produit tel que l'anthocyane utilisé dans le domaine alimentaire, je vous ai produit naturel, et dans ce cas, je suis presque toujours végétal. Oui. Les colorants? Bien sûr, le colorant, ça c'est bon. Je peux produire par exemple de la tomate, du paprika, de la betterave, du cassis, connu parfois depuis l'Antiquité. Mon usage était déjà réglementé pour le beurre au Moyen-Âge. Aujourd'hui, on emploie surtout dans la confiserie, la pâtisserie, les boissons. Additifs destinés à modifier la couleur d'un aliment, un colorant. Annie prend la tête, 6-4.